Iha Tersa ne'e, família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal no Fundasaun Cristal, inklui Arautos Evanjellu, hala'o atividade prosisaun la'o ain husi resintu Institutu Superiór Cristal Balide mai to'o iha Igreja Katedrál, hodi hala'o misa agradesimentu ba Peregrinos da Esperança tinan jubileu 2025. Iha omilia, amu selebrante Manuel Pinto hatete, peregrinasaun ida-ne'e la'o ba esperansa ne'ebé la'o ho Na'i Jesus Kristu, no sei lori ita ba iha esperansa, pás no dame ba ita hotu. Marxa ita-nia peregrinasaun hodi la'o ba terra promesa, la'o ba Jerusalém Celeste. I ita-nia la'o ne'e, ita labele haree ba kiri kanan, labele haree ba buat aat oioin, maibé haree no fiar, no fiar ba Kristu, ne'ebé hanesan ohin ita la'o alin-oan ne'e lori krús jubileu ninian, ne'ebé sai ita-nia matan-dalan. Ita, iha ita-nia peregrina ida-ne'e, ne'ebé la'o ba esperansa ida, la'o ba Jesus, la'o ba Jerusalém Celeste. Ohin, Na'i Maromak konvida ita atu ita fiar ba Kristu. Labele fiar ba buat oioin iha mundu ida-ne'e, tanba buat mundu ne'e nian la lori ita ba esperansa ne'ebé loos, maibé lori ita ba esperansa falsa, lori ita ba fiar ne'ebé falsa, lori ita ba moris ne'ebé la loos. Responsavel Jerál Liturjia Fundasaun Edukativa Cristal hatete, objetivu husi peregrinasaun ida-ne'e oinsá atu manán induljénsia plenária tinan jubileu nian. Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Magnífiku Reitór, no mós estrutura tomak, hamutuk ho estudante sira husi fakuldade rua, Fakuldade Siénsia da Saúde no Fakuldade Siénsia da Edukasaun, hamutuk mós ho estudante sira husi ensinu báziku, primeiru, terseiru siklu, nian reprezentante sira ne'ebé mak ohin partisipa mós iha peregrinasaun ida-ne'e. Ho objetivu atu bele manán induljénsia plenária nian, tuir Amu Papa haruka iha tinan ida-ne'e marka tinan jubileu. Entaun, tanba ne'e, Cristal mós lakohi atu lakon oportunidade ba ninia funsionáriu, dirijentes, no estudante sira hotu iha tinan ksolok ida-ne'e, liuliu iha tinan ida ne'ebé lori grasa no lori dame ida-ne'e. Entaun, ami husi liturjia jerál ne'ebé mak iha Cristal nian, ami organiza i ko'alia, i ikus mai ami realiza ami ninia prosisaun ba loron ohin ninian, la'o ho di'ak no susesu hanesan ita-boot sira haree ona. Entaun, iha prosisaun ida-ne'e hotu, mai to'o iha fatin ida-ne'e, ami taka ho bensaun, ne'ebé maka fó bensaun finál husi ami-nia Padre Kapelan Instituisaun Edukativa Cristal nian, Padre Manuel Pinto SDB, ne'ebé maka ohin fó mós bensaun finál ba ami, iha momentu ami atu tama mai iha igreja laran nian. No iha daudaun ne'e mós, ami prepara ba misa agradesimentu ninian, ba tinan jubileu ninian. Aleinde ne'e mós, Reitór Institutu Superiór Cristal mós hato'o agradese ba parte hotu nia apoiu, hodi hala'o atividade prosisaun la'o ho di'ak. Só hato'o ami agradese ba Reverendu Amu selebrante, no mós ami agradesimentu ba Amu Pároku Parókia Katedrál ida-ne'e, ne'ebé bele oferese fatin igreja hala'o atividade serimónia misa ba ohin loron nian. Ami mós hato'o ami-nia agradesimentu ba polísia Fadini, liuliu husi tránzitu, no husi Vera Cruz, ne'ebé horisehik maske to'o tuku 4 ona. Ha'u hanoin katak ida-ne'e kan importante atu karta i ohin akompaña peregrinasaun marsa husi Cristal tama to'o iha katedrál, para atu la'o di'ak no susesu. Enkuantu antes ne'e, família boot Fundasaun Edukativa Cristal no Fundasaun Cristal realiza ona retiru hodi prepara an molok tama ba festa Páskua iha tinan 2025.